An uluhan ini nga siday pabuto hambag o nga tuig. Dirihahag siya, siday ko diya. Pabuto hambag o nga tuig. Maungani nga nagtirok akit panhiuli. Iituson og lalagaon, lalagokon basi matamimi. Ginandam ko naliwat ang lantaka. Pabubuthon hasta nga magribinta. Ora-ora nala, kundiri inihira man karida. Hinin 5 katuig nga bahal nga tuba. Og ikaw, dapit nga di sangkay. Aton pagsasaruan, inin kalipayan nga hingyap. Agud, hiningabag o nga tuig, kita magmalipay. Pabuto hambag o nga tuig, siday sinurat ni Hermie Sanchez. Lan para yung nga tanan, kun harapit nan adlaw matunon. Oras sa Pilipinas. 9 minutos sa nakalabayan alas 2.
Yan para yung kita nini natong pagkaro sa 105.3 MSFM hamang huring nga naropoy kaupod niyo Kuya Hermie Vic Sanchez. Happy New Year aton nga tanan pero nalaka oras ano. Nga nasa ring kita maupay nga kulop nga Happy New Year kanda Mambelia kahipi. Agwan bugos nga pamilya. Ay kamo yan na Sisbil. Ada lady. Sige, anin na upay na lang pag sa Leonoro gaan iyo pagtapo niya ng bagong matuig. So ganman pagpaabot naton naton na greetings, Happy New Year gan Ma'am Irene Dakuyan Gillimer. Ay kabad ko rin, basta adto ka lang yaw. Pagpaabot namon na digang hindi pamilya di Waynes, 105.3 MSFM. Happy New Year para iyong natanan. Nganto naman probinsyahan Negros Oriental. Oriental ba? Sige, Iloilo. Ma'am Tess, Bacol, nga nanbugos nga pamilya, kumusta ka mo? Happy New Year, iyo. Pagpaabot naton, di ba? Ang galina, nabati naton ang gindumdum ko ikaw sa 1934 siday, nga ginsurat ni Agustin L. Omora Hanpalo, nga ang ginlapatan ni Nota ni Leonora Singzon, nga naging sikat na iya nga karantahon. Ngahan, padayong kita din na itong Rusa 105.3 MSFM. Atong liwat gintatagan ng kadarayawan na nato ang kasangkayan. Basay nga munisipyo, ini probinsyan Samar. Nga nalilipay kita. Good job, Bats Hermie. Thank you, liwat. Maupay nga kulop. Atong mga kabats. Bats 86 nga civil engineering. O sugad man ang isis 80 Bats 81 na nato high school nga klase din. Yan, nasa rin kita, maupay nga kulop, panaton sang kay Sir Elmer sa Pitin. Happy New Year. Inin masunod naton nga musika. Warek makakakuha ko ninong kompositor ini, pero aniya pulong ng litra, inin makalilipay, kay naglalaygay, hinusang memento ba atong kinabuhi. Diba? Nanondong kita naton high school pa kita or college, may datong mga exchange gift. Ano imo ginhatag iya, di ba? Ngan bisan yan kung ada ka iton relasyon, may da naton mga gintahatag nga panigamnan. Agod, diri kita mahingalimtan. Ngan ini nga sunod nga musika, taga norte ada ini nagkanta. Paborito ini ni Ma'am Anita Ugrimin ang Basay. Nga naton mga sangkayan din Hera Beatrice Regal, naton mga parag mga weavers naton hambaling lara, parag lara naton. Okay? Ang uluhan nini is panyo nga binordahan. May na ba binobordahan naton na panyo? Pero pamatian naton para ini ayo nga tanan. Panyo nga binordahan.